对呀的 light coffee. 哇。 Hi, Minglawa. Hello, Chama Chama Java Zilu, Chan Coffee Blogani, Sumogon, Tombi Labaria. Chano Dine, Dubai New. Moro Emery Shopping Moi Machine, Coffee Sign to Sizaima. A low lonely, the Chano Tine, Yoshio Tobiro, Coffee Free to Atoma Veshavai. Okay, Chano Coffee Free to Atoa Yene, through Sai, a Pin Assembly, through Blue Wissau Muri, Pire Surai. Through a brewing method, do you brewing technique? Do you want to do like it? Okay, now we a specialty coffee barista for women type of coffee. Coffee on the go to the coffee bean. You know, coffee bean roasting type. No, what do you know? Light medium roast, dark roast. Medium roast for. Espresso ตัวที่ก็ยืนอยู่เอสเปรสโซเนาะแล้วก็พวกคอฟฟี่กรายเดอร์สรุปดีคอฟฟี่กรายเดอร์ที่เต็มปูที่เต็มก็เอาคอฟฟี่กรายเดอร์ด้วยป่ะแล้วก็จะเอาคอฟฟี่ดีก็เอามาที่นี่ที่อ่ะเนาะแล้วส่วนนี้เอสเปรสโซด้วยจะเอาเซตติ้งเชมิดาเอสเปรสโซด้วยคอฟฟี่หมดป่ะเนาะอ่ะยืนที่บ้านเลยพอจะเอาเราดาวเซตติ้งเชมิดาเนาะคอฟฟี่แมชชีนคอฟฟี่แมชชีนก็เลยคอฟฟี่เอสเปรสโซ ပါကြောင့်အစ်စပါဆိုဆိုခေါ်ရတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကမြန်ဆာပြီးတော့ကောင်းမွန်တဲ့ကော်ဖီကတခုကြာဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကပရက်ရှာအသုံးပြုတဲ့ကော်ဖီဆက်ကိုသုံးရပါတယ်အဲဒီအတွက်သူ့မှာမှန်ကန်တဲ့တမ်ပရေချာလိုအပ်သလိုပရက်ရှာလည်းလိုအပ်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဘရူးဝင်းတိုင်းကတော့ဒါကဘာရစ္စာရဲ့အဲစကေးပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တွေအဲကြည့်လို့ရတဲ့အစီအစဉ်ပေါ့နော်က
အစစ်စစ်အနေနဲ့ပြန်ပါတယ်with the 5 second general here ဘာလို့ဆိုတော့ coffee ကအထက်မှာ ban ဖြစ်တော့သူ့ရဲ့ဒီ coffee ထုတ်ယူမှုမှန်ကန်ပြကြတော့เนาะဟာ espresso အကောင်းပါလားကျန်တဲ့ဘိုင်းတွေကဒီပုံမကောင်းပါလားကျန်တဲ့ဘိုင်းတွေ
coffee ကောင်းလို့ဆိုရင်လည်းဒါ coffee ကောင်းတစ်ခွက်လို့မဆိုဘူး